Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес программа Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Раҫҫей халӑхӗсен 18-19-мӗш ӗмӗрсенчи тумӗн пуянлӑхӗпе наци библиотекинче паллашма май пур. Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакан тӳре-шара, депутатсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем республикӑри кашни района тухнӑ. Кун йӗркинче виҫӗ ыйту: субботниксем ирттересси, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси, ҫавӑн пекех йывӑҫсем лартас ыйтӑва та пӑхса тухмалла. Чӑваш Ен тасалӑхпа уйрӑлса тӑракан регион. Ҫитес вӑхӑтра ҫул ҫывӑхӗнче масар ҫинче выртакан ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ пуҫтарса ӑсатмалла. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерес ыйтӑва та сӳтсе явма палӑртнӑ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен федераци шайӗнче ҫӑмӑллӑхсем илме тивӗҫнисен социаллӑ пенсине индексацилеҫҫӗ. Ун пирки те информаци ушкӑнӗсен ҫынсене ӑнлантармалла. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Куславккапа Ҫӗрпӳ районӗсенче пулчӗ. Унти предприятисемпе учрежденисенче тӗлпулусем ирттерчӗ. Чи малтанах вӑл Куславккари сӗт-ҫу заводне ҫитрӗ. Унти ӗҫ-хӗлпе ӑна завод директорӗ Полина Мешкова паллаштарчӗ. Заводра кунсерен 50 яхӑн тонна сӗт-ҫу продукцине туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсен шутне сӗт-турӑх тата ҫу продукцийӗ кӗрет. Сӗте ял халӑхӗнчен пуҫтарса илеҫҫӗ, ӑна пахалӑхне кура хаклаҫҫӗ. Туса илнӗ продукцие республикӑри лавккасене ҫеҫ мар, Тутарстана та ӑсатаҫҫӗ. Ҫапах та кунта йывӑрлӑхсем те пур. Завод лаптӑкӗ пӗчӗк, малашне ӑна тата сарасшӑн. Малалла делегаци Василий Семеновӑн хресченпе ферма хуҫалӑхне ҫитрӗ. Паян ҫак хуҫалӑха предпринимателӗн ывӑлӗ Иван ертсе пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейри кризис ял хуҫалӑхне усӑллӑ витӗм кӳнӗ. Туса илнӗ укҫапа хуҫалӑх валли техника туянма ҫӗр лаптӑкӗсене ӳстерме май панӑ. Ҫитес ҫул хуҫалӑхра тепӗр ӗҫ те хушӑнать. Вӗсем пахча ҫимӗҫрен сӗткен туса илме тӗллев лартнӑ. Куславкка районӗнчи ҫулҫӳрев Куснарти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӗҫленчӗ. Ҫак учрежденире чӑваш писателӗ Марфа Трубина вӗреннӗ. Ку шкулта 2010-мӗш ҫултах юсав ӗҫӗсем ирттерме тытӑннӑ. Анчах та укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманнипе ӑна туса пӗтереймен-ха. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Казаков хӑнасене нумай ачаллӑ ҫемьесем валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсемпе паллаштарчӗ. Хӑш-пӗр пайне строительство фирмисене пама сӗнчӗ. Ҫапла майпа нумай хутлӑ ҫурт ҫӗклес ӗҫ хӑвӑртрах пурнӑҫланасса пӗлтерчӗ. Ҫурт-йӗр лартма палӑртнӑ лаптӑксене пӑхнӑ хыҫҫӑн Иван Моторин шыва тасатакан ҫӗнӗ комплекса ҫитсе курчӗ. Ӑна ҫитес кунсенче хута яма хушса хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Александр Петров. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн общество йышӑну пӳлӗмӗнче час-часах тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Кунта ҫынсене май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Анастасия Смирнова ҫу уйӑхӗнче Михаил Игнатьевран пулӑшу ыйтнӑ. Сывлӑх енчен хавшак ывӑлне ача садне вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Смирновсен ҫемйи тӗрӗс-тӗкел пурӑнать. Анчах вӗсен пӗчӗк ывӑл Владик ҫуралсан кӗтмен ҫӗртен лару-тӑру кӑсӑкланнӑ. Пӗчӗк ача сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшак, хусканупа тӗрев аппарачӗ япӑх ӗҫлет. Вӑхӑт иртнӗҫем ачана садике ярасси пирки ыйту ҫуралнӑ. Анастасия Смирнова Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне тухнӑ. Кӗске вӑхӑтра Михаил Игнатьев ача амӑшне пулӑшма май тупнӑ. Паянхи куна виҫӗ ҫулхи Владик ятарлӑ «Надежда» пуҫламӑш коррекци шкулне ҫӳрет. Михаил Васильевич яланах ҫынсене пулӑшма тӑрӑшать. Ку хутӗнче те вӑл пирӗн Владикӑн амӑшне пулӑшнӑ. Ноябрӗн уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫултанпа Владик пирӗн учрежденине ҫӳрет. Учрежденире Владика тӗрлӗ специалистсем пулӑшаҫҫӗ. Унпа учитель-дефектолог ӗҫлет, воспитательсем ӗҫлеҫҫӗ, учитель-логопед ӗҫлет. Владик ҫак садике килнӗренпе нумай аталанчӗ. Мӗн каланине ӑнланакан пулчӗ. Владикӑн ашшӗпе амӑшӗ хӑйсене пулӑшнӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем Чӑваш Ен ертӳҫине ача шӑпине ҫӑмӑллатма пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем хӑйсене хумхантаракан ыйтусемпе тепӗр тӗлпулӑва ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Ленинград урамӗн 36-мӗш ҫуртне пыма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Николай Яковлев. Ушаковецсем ҫарпа патриотлӑх клубӗ. Вӗсем нумаях пулмасть сумлӑ Победа конкурсра финала тухнӑ. Ҫулсерен ҫак ӑмӑртӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ кашни регион хутшӑнать. Улатӑр шкул ачисем те конкурс пӗтӗмлетӗвне кӗтеҫҫӗ. Коридорта тӗрлӗ ҫулта пухнӑ хӗҫ-пӑшал упранать. Пӳлӗм варринче, чи сумлӑ ҫӗрте, Ҫветтуй Ушаков адмиралӑн турӑшӗ. Шӑпӑрлансем вӗрентӳ класӗнче пистолетпа, автоматпа перессипе экзамен тытаҫҫӗ. Интерактивлӑ тирта ӑсталӑха туптама ҫӑмӑл. Ятарлӑ экран ҫине тӗл пенипе лектереймен самантсене пӑхма пулать. Та ҫивӗч куҫ пулмасан тӗл пеме питӗ йывӑр. Ушаковецсен клубӗ Улатӑрта виҫӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта ҫӳрекен ачасем тинӗс пехотин салтакӗсем шутланаҫҫӗ. Хура берет илес тӗллевлисен Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлине ҫирӗплетмелле. Ҫак клуба Дмитрий Макаров пуҫарса янӑ. Тахҫан вӑл та Рубеж тата Гранит ракетӑсен комплексӗнче хӗсметре тӑнӑ. Клуб ертӳҫи чи малтан Улатӑр чиркӳ шкулӗнче вӗренекенсене тытӑҫу ӗҫне вӗрентнӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫарпа патриотлӑх клубне йӗркелесе янӑ. Паянхи куна ҫар ӗҫне 40 ача вӗренет. Вӗсем хушшинче каччӑсем ҫеҫ мар, харсӑр пикесем те. Каччӑсемпе хӗрсене ал-халлӗн кӗрешме, ретӗн утма вӗрентеҫҫӗ. Ушаковецсем час-часах тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем сахал мар медальсемпе кубоксем ҫӗнсе илнӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Раҫҫей патшалӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсене, тыл ӗҫченӗсене яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. 2008 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес тӗллевпе ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Чӑваш Енре 2010 ҫултанпа 5002 ветерана ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшнӑ. Хваттере тивӗҫнисенчен пӗрин патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Павел Иванов нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. 1941 ҫулта ӑна вӑрҫа илсе кайнӑ. Ун чухне вӑл 17 ҫулта пулнӑ. Хӗрлӗ ялавлӑ 242-мӗш Тамань дивизийӗн связисчӗ малти ретре ҫапӑҫнӑ. 1945-мӗш ҫулта Ҫӗнтерӳ кунне Чехословакире кӗтсе илнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна виҫҫӗмӗш степеньлӗ Мухтав орденӗпе, Ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн медальпе тата ытти нумай юбилей паллисемпе чысланӑ. Вӑрҫӑ пӗтсенех Шупашкарта электроаппарат заводӗнче инженер-технолог пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ ветеран мӑшӑрӗпе Ольга Тимофеевнӑпа пӗрле ҫӗнӗ хваттерте пурӑнать. Хваттера илтӗмӗр, ҫулталӑк кунта пурӑнатпӑр уже. Хваттер илнипе эпир питӗ довольны, так что обижаться тумарӗҫ, обижать тумарӗҫ, питӗ лайӑх пулчӗ. И так хоть и пӗр комнатӑллӑ только, но пире ҫитет. Хваттершӗн пӗр миллион та 22 пин пачӗҫ. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен 213 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл 190 ветерана хваттерпе тивӗҫтерме май парӗ. Пурӑнмалли условисене улӑштармалли сертификатпа ветерансем икӗ майпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа ҫӗнӗ ҫурт-йӗре хута яма е хваттер туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев. Интернетра ача-пӑча ӳкерчӗкӗсенчен тӑракан Раҫҫей ачисем тӑнӑҫлӑхшӑн фотогалерея уҫӑлнӑ. Пуҫарӑва пепкесене ача сачӗсем парти проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелесе янӑ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул тутарнине халалланӑ. Проект Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ертсе пырать. Ҫак ырӑ шухӑша ачасен ашшӗ-амӑшӗ, педагогсем, ачасем хӑйсен ӗҫӗсенче туслӑх, тӑван ҫӗршыв темисене сӑнланӑ. Кирек кам Дети за мир сайта кӗрсе ӳкерчӗксемпе паллашса килӗшнӗ ӗҫсемшӗн сасӑлама пултарать. Ҫӗнтернӗ ӗҫсене Мускаври куравра кӑтартӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан хӗрсемпе яшсем те конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ паттӑрсене нихӑҫан та манмалла мар. Ҫакӑн пек шухӑшпа Владимир Галошев режиссер «Манӑн ҫӗршывӑн батальонӗсем» фильм ӳкернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсен шӑписене тӗпченӗ вӑл. Владимир Галошев тӑван ен историпе тахҫанах кӑсӑкланать. Тӑван ҫӗршывӑн батальонӗсем фильма вырӑсла ята ахальтен суйласа илмен. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Кушкӑ ялӗнче фронтра тата тылра вӑй хуракансен йышӗ шӑпах батальон шучӗпе пӗр тан пулнӑ. 224 ҫын ҫапӑҫу хирне тухса кайнӑ, 105-ӗшӗ каялла таврӑнман. Анчах ҫак хисеп пӗтӗмӗшле паллӑ мар, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр салтаксем хыпарсӑр ҫухалнӑ. Эпир хӳтӗленнӗ тесе каласа кӑтартасшӑн эпир. Унта кӑтартса паратӑп. Эпир Кушкӑсем калӑпӑр, Елчӗк районӗнчи Чӑваш Республикинчи Кушкӑ ял ҫыннисем мирлӗ халӑх пулнӑ. Вӗсем учительсем, медиксем пулнӑ, колхозра ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ сиксе тухсассӑн вӗсем хӳтӗленсе, тапӑнса мар вӗт-ха, хӳтӗленсе вӑрҫа тухса кайнӑ, пирӗн ҫӗршыва хӳтӗлесе хӑварнӑ. Эпир вӗсемпе мухтанапӑр, вӗсемпе мӑнаҫланапӑр. И эпир те вӗсем пекех ӗнтӗ асаттесем пек, мӑн асаттесем пек хамӑра тивӗҫлӗ тытса ҫӗршывшӑн тивӗҫлӗ ывӑлӗсемпе хӗрӗсем пуласчӗ тесе каласшӑн ӗнтӗ эпӗ. 15 ҫула яхӑн режиссер салтак шӑписем ҫинчен хыпарсемпе сӑнӳкерчӗксем пухнӑ. Тӑван ялӑн тӗпчевҫипе кӗнеке те кӑларнӑ. Вӑрҫӑран таврӑннӑ ветерансенчен, тӑванӗсенчен ыйтса пӗлсе интернетра пӗтӗм информацие пуҫтарса пынӑ. Кам ӑҫта хӗсметре пулнӑ, мӗнле ҫапӑҫусенче хутшӑннӑ тата мӗнле наградӑсене тивӗҫнӗ, пӗтӗмпех фильмра каласа панӑ. Наци телевиденийӗн эфирӗнче фильма ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 19 сехет те 15 минутра тата ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 18 сехетре курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ 70 ҫул тултарчӗ. Ӑна саламлама Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсенчен, Пушкӑрт, Тутарстан, Удмурт, Мари, Мордва республикисенчи пукане театрӗсен артисчӗсем килнӗ. Пукане театрӗн артисчӗсене нумайӑшӗ палламасть те пулӗ, вӗсем хӑйсен питне кӑтартмаҫҫӗ-ҫке. Чылай чухне пукане тытса чаршав хыҫӗнче выляҫҫӗ е маска тӑхӑнаҫҫӗ. Ҫапах та вӗсен ӗҫӗ чылай йывӑртарах. Пуканепе усӑ курса чи пӗчӗккисене чуна уҫса памалла. Паян театрӑн труппинче 17 артист. Вӗсем Ленинградпа Ярославльте театр енӗпе пӗлӳ паракан учрежденисенче пӗлӳ пухнӑ. Паян пукане театрӗн артисчӗсене Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче те хатӗрлеҫҫӗ. Театр ӗҫченӗсем культура вучахӗнче ҫеҫ мар, сыватмӑшсенче те, шкулсемпе ача сачӗсенче те пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне «Сан киле юмах килчӗ» проектпа килӗшӳллӗн сусӑр ачасем патне хӑнана та ҫитсе килеҫҫӗ. Иван Кузьмин театрта 40 ҫул тӑрӑшать. Ҫак вӑхӑтра вӑл ҫӗралла яхӑн роль калӑпланӑ. Артист пӗлтернӗ тӑрӑх, пуканепе вылясси питӗ кӑткӑс ӑсталӑх. Хӑвна пуканерен нихҫан та уйӑрмалла мар. Ҫавӑнта вӑл пукане артистӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Енчен те эс пуканерен уйрӑм ҫӳрен пулсан, эсӗ вара вӑл сӑнара тӗплӗ тӑваймастӑн. Хӑв мӗнле пӗрле кӗрсе каян ҫавӑнта, вот ҫавӑнпах пурӑнмалла сан. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Анна Арсеева 40 ҫула яхӑн Шупашкарти аш-какай комбинатӗнче вӑй хунӑ. Чылай ҫул предприяти ертӳҫи пуканне йышӑннӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хӗрарӑм паянхи кунччен те комбинат ӗҫ-хӗлӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Ӑна вӑл хӑйӗн ҫывӑх тӑванӗпе танлаштарать. Анна Кузьминичнӑна 1958 ҫулта Мускаври ветеринари академинчен вӗренсе тухсан Чӑваш Ене ӗҫлеме янӑ. Шупашкарти аш-какай комбинатӗнче ҫамрӑк специалист-технолог пулса ӗҫленӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ хастара предприяти ертӳҫи пулма лартаҫҫӗ. Ҫӑмӑл мар саманара маттур хӗрарӑма йывӑрлӑхсемпе кӗрешме ӗҫтешӗсем тӑрӑшса тата ӑнланса ӗҫлени вӑй-хӑват панӑ. Анна Арсеева ертсе пынипе Шупашкарти аш-какай комбиначӗ Раҫҫей экономикинче пысӑк утӑмсем тунӑ. Республика чысне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ хастара чӑвашсем манмаҫҫӗ. Шупашкарта Анна Кузьминичнӑн 80 ҫулхи юбилейне чыслӑн ирттерчӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов Анна Арсеевнӑна Чӑваш Республика умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Тум урлӑ халӑх кун-ҫулне, авалтан пыракан кулленхи тата уявсенчи ҫи-пуҫне, чун, тӗрӗ илемӗпе пуянлӑхне пӗлме май пур. Наци библиотекинче Раҫҫей халӑхӗсем 18-19-мӗш ӗмӗрсенчи тумӗпе, графика мелӗпе ӳкернӗ ӗҫсенче паллашма пулать. Ҫак курава Чӑваш Енре Раҫҫейри патшалӑх ӳнер библиотеки пулӑшнипе йӗркеленӗ. Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи художниксен вун-вун ӗҫне тӑратнӑ кунта. Курава ал ӑстисем тата ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланакансем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Республикӑри паллӑ тӗрӗҫ Евгения Жачева чӑваш халӑхӗн наци тумӗн историйӗ пирки калакан сахал ӗҫ тӑратнӑ тесе шутлать. Костюм тӑвакансем питӗ тӗрӗс мар тӑваҫҫӗ. Ҫавна ман йӗркелес килет. Йӗркеллӗ пултӑр вӑл. Турисене, мӗн пуҫне турисене, кӗпине, анатӑсене веҫ, веҫ уҫса янӑ. Ниме те мар вӑл. Чӑваш тумне, культурине, чӑвашлӑха упраса хӑварас, аталантарас тесен чи малтанах ҫамрӑк ӑрӑва ламран лама куҫакан историпе паллаштармалла. Шкул ачисене вӗсене тӗрӗс ӳстермелле, ҫав культурӑна тӗрӗс вӗрентмелле. Халь вӗсем кураҫҫӗ, но ӑнланмаҫҫӗ. Ӑҫтан вӑл, хӑш, хӑш енчи халӑх? Анатри вӑл, тури вӑл, вӗсене пӗтӗмпех пӗр пек, пурте пӗр пек туйӑнать. А пирӗн хамӑрӑнне пӗлмесессӗн, малтан хамӑрне пӗлмелле тӑван халӑхӑнне, кайран вӗсене пӗлме юрать. Куравра тӗрлӗ халӑх ҫи-пуҫӗсем ҫинчен ҫырнӑ литература та кунта ҫителӗклӗ. Унпа Чӑваш наци библиотекинче ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Дмитрий Верялов сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.